Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, xws li hnub no kuv yuav coj peb mus ua si, mus saib lub zos Roob Qhib, mus saib peb cov Hmoob thiab peb cov ntxhais Hmoob pem seb lawv nyob zoo li cas thiab lawv lub zej lub zos thiab zoo li cas. Ntawm thaj chaw ntawm no yog kuv tab tom nyob rau tom lub zos Phu Dam los yog tias nyob ze rau ntawm Roob Nyuj. Ces ib pliag no kuv yuav coj peb mus pem lub zos Roob Qhib, yuav coj peb mus ncig hauv lub zos Roob Qhib. Ces ib pliag kuv mam coj peb mus. Xws li nej pom ntawm no yog txoj kev nyob rau ntawm lub zos Roob Qhib. Lub zos no lawv nyob raws ib lub caj qaum roob ces lawv txoj kev mus rau nruab nrab zoo li no, ces lawv nyob dai rau ob sab ntug kev. Txoj kev no lawv kuj muab pua pob zeb rau lawm, ces yog tias nej tuaj lub caij ntuj nag nws kuj tsis nplua pes tsawg thiab. Lawv cov vaj cov tsev nws nyob tau zoo ib yam li nej pom ntawm no. Lub zos no kuj yog lub zos xis nyob kawg, thaum kuv tuaj txog kuv yeej xis nyob kawg thiab. Lub zos no lawv muaj ntau xeem Hmoob nyob ua ke, xws li Hmoob Hawj, Hmoob Xyooj, Hmoob Lis, thiab kuj muaj lwm xeem Hmoob lawm thiab. Tiam sis cov coob tshaj plaws ces yog Hmoob Hawj. Lub zos no kuj muaj tub ntxhais hluas coob kawg. Ib pliag kuv mam coj peb mus saib lawv cov ntxhais seb nws zoo nkauj thiab ntxim hlub npaum li cas. Kuv lub xov tooj twg ne? Kuv thov npaum ua app rau. Koj puas lib thiab mas? Kuv los? Es kuv kuj tseem lib thiab tiam sis tau ob peb hnub no kuv tsis lib lawm. Tab sis yav tom ntej no puas yuav lib lawm mas? Yav tom ntej no, tej zaum yog kawm ntawv lawm lib kawg. Qhov tsis lib no vim tias kawm ntawv lawm yuav tsis khoom mus lib na. Yuav los mus ua liaj ua teb. Ces mus txog thaum nyiam ces rov qab lib dua los? Yog ib yam tias tod nws muaj xeem no, ces yus qoob lawm los yeej tseem lib na. Los ntawm no ces lib tsis lawm. Li cas koj tus npawb kuv de mas? Tsis nco qab os. 5920. 5920. 3433. Npawb zoo nkauj luaj. Npawb zoo nkauj. Nej nyob no nej mus kwv dej twg koj ntsuas? Es mus kwv dej peb nram kwj ha xwb. Tsis yog lub kwj ha tom no los? Tsis yog, mus ntawm lawv lub tsev xas kas xis na. Mus kwv pab kwj ha. Xaiv tej pob rog rog los, kuv nyiam cov rog rog. Nej nyob ntawm lub nrab zos no nyob puag tim ntug zos na. Thaij hluas nraug nrog tej siab yuav li. Dag tiag. Dag tiag thaij tau ntiv tes nrog na. Kuv nyob nram moo nrad na. Kuj tham mab das. Peb ua ib yam xav thoj, thaij hluas nkauj tsis thaij hluas nraug.